En muchas culturas, las motocicletas no solo son un medio de transporte, sino también una forma de vida y una expresión de identidad. En países como India y Vietnam, las motocicletas son esenciales para la movilidad diaria debido a su eficiencia y economía. En contraste, en lugares como Estados Unidos y Europa, las motocicletas a menudo están asociadas con el estilo de vida de los motociclistas, clubes de motociclistas y eventos como rallies y carreras. Además, las motocicletas han influido en la moda, el cine y la música, consolidándose como iconos culturales. Películas como Easy Rider y The Motorcycle Diaries han capturado la esencia de la vida en dos ruedas, mientras que marcas como Harley Davidson han creado una imagen de marca que trasciende el simple producto.